This sound was not expected this morning, so we will try to manage as best as we can. We are sorry about this. Iram tui makashābing vang ina rimeithuida shapshi tui eina teokha hāngmihaoke. We want to wish a happy Father's Day to all the fathers who are gathered here. Our best wishes and prayers to you. Chila shungmihaolu da. Nana, the sermon for this morning is taken from the very familiar story of David, who wanted to build a temple for the Lord. But God declined his offer, and instead, God promised to establish his dynasty and his kingdom forever. This story is found in 2 Samuel chapter 7. Many of the Old Testament scholars have said that this is one of the most important stories in the Old Testament. Why is it so? Because unlike other promises in the Old Testament, this promise God made to David is very unique. God did not say to David here, "If you obey me, I will establish your family." God did not say that. But God said, "Even if you sin, even if you fall short of the glory of God, I will establish your kingdom and your dynasty forever." This is very different from some of the teachings of the Old Testament, where it is said that if you obey God, you get blessing, but if you disobey God, you will be punished. But here God is saying to David, "Irrespective of whether you obey me or not, I will establish your dynasty and your name forever." And sure enough, following this promise that God made to David, Jesus came into this world. It was through Jesus, the son of David, that the dynasty, the kingdom of David was established forever. That is the comforting message for us, especially on this Father's Day. We know that however best we try, we are not always the best father that we want to be. There is a big gap between the father we are and the father we want to be, between reality and our dream to be the father. And this can be very frustrating and demoralizing for us. But God is saying, "In spite of your failures and shortcoming, I will take care of your family." It is not because you are capable that your family will be established forever, but it is because of my goodness that your family will be established forever. That is good news for fathers like us and for families, members who look to the father, but sometimes see the humanness of the father overshadowing the divineness of the human father. God's promise to us is that no matter how weak we are, God's love will carry us through. No wonder it is said by Old Testament scholars that this is one of the greatest passages in the Old Testament, because this is the root, and out of this promise, Jesus came into this world through the family of David. Jesus is the Son of David. And in the sonship of Jesus, we find our rest from our sin as well as from our daily work. Aja avāvawui zimiksho hili, avāva sāda khalei saikorali ithum church wui leikashi salam eina seihā hi chiphunda lei. Avāva ringda khaleibinglila, avāva mawon sāthuikahaibinglila, nawui avā khipā khala da matheida ringkakā rarkakā ithumwui ngachaili zangda khaleina. Arui hili kazipva leikha maleikha matheithura kha, ithumwui Tangkhulnao Bangalore li pamda khalei kaikhava avāvawui azak matheila rarkakāla zangda khaleina. Chieina avāva ringda khaleibingla, mawon sāthuikahaibingla, kala avāva azak makathei athum saikorali aja Father's Day wui salam eina seihā hi chiphunda lei. Kala matailāk eina aja hi ithumwui Proho Varivarali ithum khorumkhavai, khayāshikhavai ithum hi kakāna. Ithumna khorumda khalei Proho hi Bible liya avāva thāda chitheiya ali. Kha ithumna mamalai kajipava Bible lila Proho Varivara hili avāva thāda kachitheila leipapama. Jishu Khristana a mathichaoranglakha, Jerusalem li yanglaga, ana chara thālaga, harvuna naobingli kapum thāda, ina pumpaisi chang da Jishuna Jerusalem li yanglaga chapa. Jishunala awui leikashi otchat hi harvu akhawui mirin eina chitheikida sāi. Isaiah wui akhum 66, tuizā 13 chili, ava akhana naobingli ninglum khangasak thāda Varivara ina nathumli ninglumngasakra dala zangda lei. Chieina Bible liya ithumwui Proho hi avāva thādala chithei, ava thādala chitheida khaleina. Aja hi Father's Day sāhaokida ina ithumwui Proholi avā da thāda ina thāda panda khaleina. Ithumwui khararchan hi, Father's Day wui khararchan Bible text hi, Samuel wui lairik kakhane, akhum 7li zangda khalei, ithumna shāchingda khalei khararchan. Davidna Varivarawui vang shim semkāmika da kapo chiwui khararchanna. Mikumona ili mi akhana rālaga nawui shim semmi kajiakha ithum khipāna angkei kaji ngavārakhala? Kha Davidna Varivarali shim semmika da kahāng atam tharan chili Varivarana masālu da hānghaowa, khalanhaowa. Kazingram iwui pamkhong pamkhavaina, Varivarana kahāngna, chang Isaiah wui 66 chili. Kazingram hi iwui pamkhavai wungpamkhongna. Okathui hi iphei naikhavaina. Iwui vang nathumna khi shim sākida, da Varivarana Isaiah li hānghaida leida. Varivara ili shim kateonao akhali kayākha mathei sāi chilala chili kapamkida va. Chieina nana David nana ili shim semkida kasā chi haihaolu. Chiwui mahutpava ina David nawui vang ina nawui shim semkāmira. Shim jiakha miwui pāng eina, thing eina, ngalungkui eina kasempa maningla, kha nawui wungpamkhong, nawui wungram, katang mavaila semkāmira da Davidli Varivarana chithāda ngashitmi. Varivarana Davidli ngashitmi kahai chi mangapatlākla ungshoka. David thihailaga zingkum 100 thili kānthuihailaga Jishu Khristana Jerichowui keinung eina kashok atam tharan chili amik khangapeo Bartimaeusna Jishu Khristali Davidwui naomayara da vaoshoka. David thikahai thili zingkum 10 shukha kānrālaga, Davidwui naomayara, ili lumashanmilu da. Davidli Vare Prohona ngashitmi kahai chi zingkum 10 nawui wungram, nawui shimkhur mashimānmara kaji chi Jishu Khrista 10, zingkum 10 thili rāshoklaga, khangapeopa Bartimaeus china theilaga Vare Jishu Khristali hoi. Jishu Khristawui wungram, Davidwui shimkhur chi aja Jishu Khristawui mirinli hi zatrāda khaleina. Varivarana Davidli ngashitmi kahai nawui wungpamkhong, wungram mashimānmara kaji chi mangapatlākla aja hila rāshokda khaleina. Davidli Varivarana ngashitmida khalei hi tekmateilāk china. Varivarana Davidli kahāng hi thāda mahāngmana, nana iwui kahāng nganākha ina nali somira, kha iwui kahāng manganākha ina nali khonchira, da mahāngmana. Bible, Old Testament wui Bible phangā khare chiliya chi zangda. Varivarali kahāng nganākha somira, Varivarawui kahāng manganākha bichar rāra. Kha Davidli ngashitmi kahai Varivarana tui hāngda khalei hiya, nana ili kahāng nganāsālapaiya, iwui thishur sālapaiya, na miphā sālapaiya, shi sālapaiya, ina nawui wungpamkhong chi mashimānlākla haimira da hāngda khaleina. Hi Varivarawui leikashi eina kharāna, mikumowui pangshap, themshap eina kharā maningmana. Mai, ithum avāva mikumona morei sākha morei chiwui heitheiya leipapama. Chi ithumna Davidwui shimkhurlila theipapama chang. Ana khaleilaga khararchan hiwui thili Bathsheba eina a morei sāhaora, chiwui vang Varivarana ali bichar sāra. Kha Varivarana Davidli ngashitmi kahai chiva mangapatluimana. Nawui wungpamkhong, nawui ming mashimānngasakmara kaji hiya mashimānluimana. Varivarawui leikashi eina rāda khaleina. Chithāda sāda ithumwui mirinlila chipapama. Varivarana ngashitmi kahai chi, na i acham kayākha chakshi sālala, vāt sālala, ithumwui mirin hi mashimānngasakmara kajina wo. Mashimānngasakmara jiakha Khristawui lungli mashimānngasakluimara kajina ithumli. Ithumwui avābing hi makashung sālapai, Davidla awui nao khani Solomon kala Absalom, anila nao khanila mathālāk einala mashokmana. Solomonla ngalā kachungkha ngashirlaga apreivawui meomabingli khorumthuihao. Absalomla ashāvāli shimkhurli ngakaishilaga manglā shimānhao. David hi avā sātheilāk kahaiya maningmana. Kha thālala Varivarawui lukhamashan chiwui manga eina Davidwui wungpamkhong wungram hi mashimānngasakmana. Varivarawui leikashi chiwui manga eina ithumwui shimkhur hi mashimānngasakmana kaji. Varivarana ngashitmi kahai hi ajala na iwui mirinli rāshokda khaleina. Athum kathembingna, mavareshi kathembingna, shimkhurwui mirin hi athumna research sāyanglaga khipā shokla jihaiakha, shimkhurwui khamathā kashi hi lanwui atungli maleimana. Kajipawa lan leilāk kahai shimkhur hila naoda chāyang kahai leipapama. Kha lan makhalei kachāmwui shimkhur hila hi atam akhali mathālāk eina naobing kashok lei. Khiwui vang da, shimkhurli leikashi khalei apam chiliya shimkhur hi mashimānmana. Davidwui wungpamkhong, awui shimkhur chi Varivarawui leikashi manga eina mashimānmana. Ithumwui mirin, shimkhurwui mirin aja hila mashimānmara jiakha leikashi hi lei kajina. Chieina kathembingna hāngda khalei hi, shimkhur hi mashimānsi jihaiakha na iwui shimkhur chili leikashi hi ngalonlu da hāngda khaleina. Avāvabingna naongarābingli leikashi hi milu kajina. Naongarābing hi thangmeilāka. Ina arui iwui mirin hi yangungda yangakha, ishāvāna maraka akhali ili discipline kasā chi ana ili leishida kasā akha, Maningakha ana malungvātda kasā khala chi i nganuilākda leida khalei atam i theishapa. I zingkum phangā, tharuk, shini kakā atam tharan chili, ishāva ishāvānava i nganuida leira, khi theida leira khala da phaningda leira. Kha theishapa. Ishāvāna ili kakharar atam tharan chili, ili leichinglaga sā atam tharan chili, a ili leishida kasā ka, maningakha a malungvāthaida kasā khala kaji i theishapa. Shimkhurli naongarābingli ithum khangaso atam tharan chili leishida ot sāngarumhaiakha, khararngarok sālala ithumwui vang kankhana leiya. Kala ithumwui family wui mirin hi mashimānmana. Naongarā ithumwui vanga, Varivara hi khipāwui eina theikhala jiakha kachungchang avāwui eina theida. Ithum nganuida leilakha, Varivara, Varivara kaji hi ithumwui vang Varivarava avāna da. Kajipava avāna ithumli thangthangwui phazat chi mihao, ithumli kazat kashi karā atam tharan chili ari mishaihao, avā eina avāna chang. Kala ithumli shimla semkhami chila athumna sāmihao kajida, ithumwui vanga nganuida leilakhava Varivara jihaiakha ithum avāli yanglaga ithum Varivara hi khipākhala ithum chi eina theida khaleina da. Chiwui vang eina ithum avā sāda khaleibingwui acham maram, achei arei hi saklāk eina ithum hi chukkhamaja darkar kasāna. Naova china naoda Varivarali shitsangra khala mashitsangra khala kaji hi na iwui tungli leida khaleina. Na iwui acham aramwui tungli leida khaleina. Ithumna avā masāthei sālapai. Avā hi kathāda sāra khala kajiwui technique pa chi ithumwui ningli wuklungli mazangsālala, ithumwui wuklungli leikashi chi leihaiakha ithumwui nao china mamalaimara. Laga awui vang china naoda mirin sāra. Avāvabingna ithumli discipline kasā atam tharan hili naobingna thei jina. Discipline kasā hi khi ningaina sāda leikhala? Ithumna leikashi eina naobingli discipline sāda leiakha, naobingna khi tamkhuikhala jiakha, discipline kaji hi, kachot kaji hi, kaphāna kaji tamkhui jina wo. Chi maningsi avābingna naobingli discipline leikashi eina matamchitheiakha, naobing hi discipline hi makannāmana da khuihao jila. Chieina naoda rar chieina discipline wui ot, lairik kapā, ot kasāli lungsangla eina kasā, hikathā hi maleiluiki jila. Kha nao chi nganuida leilakha, avā ina discipline zangda chotta nao chili ngasoda apor akha kathā atam tharan chili, ali ngasopamlaga lairik pā, awui darkar kasā chi sheba sāmi, nao china iwui discipline kachot khalei chi thei chieina, ana awui ningli khi rāra jikhala, discipline hi kaphā leimu kaji ana chili tamkhui kajina chi. Chieina thākha naoda rar chieina ala discipline hi sāhao kajina. Ishi Tangkhulwuili khavāt chi china. Discipline hi khavāt china. Ithumna shimkhurli matamkhuithu jiakha, chi ithum matheithura. Kha ithum avā sāda khalei, sākida leida khaleibing hi ithum discipline, leikashiwui lungli khalei hi darkar sā kajina. Kala avā hi ithum kaikhawui avāva mawon sāthuki kahai kachungkha leipapamda lei, ishiwui chair sāda khalei Bliss sāvāla mawon sāthuihaira, Indira sāvāla mawon sāthuihaira, chithāda sā kachungkha leida leira. Avābing hi ithumwui ngachaili asā eina ashee eina maleisai jilala, ithumwui avā hiya mashimānluimana. Ithumwui wuklungli, ningli ringshonna. Ithumna marak marakli Sunday li Lord's Supper kasā atam tharan chili Jishu Khristali phaningungdala, awui kathi, awui ringkhalui chi ithumna khamui chi shailaga, tengkha chingmanglaga Jishu Khristali phaningunga jina. Chiwui phaningkhaung china ithumwui service atam tharan chili, ithumwui mirin chili Jishu Khrista kachangkhat ithumwui mirinli rākhangaso thai kajina. Then avā chi, nawui avā, aja hili maleisālapai, mawon sāthuihai sālapai. Kha nana phaningkhaung chieina avā chi mathi jina. Nawui mirinli ngasozatda khaleina. Nawui mirinli nana khamatui chieina nashāvā hi ringda khaleina. Nawui mirinli nana mirin kharing kharak chiwui mong eina nashāvā hi ringda khaleina. Nawui mirinli nana kazat kakar mong chieina avā hi thihaisai jilala chieina ringda khaleina. Avā kahobing hi shimānkahai mangavāmana. Ma, ithumwui ngachaili avā saikora hi phāser majimana. Kaikhabingna, na ili pharāthailaga iwui mirin eina shimānthuikahai kachungkha leipapama. Ithumli zakmai makathei, khararchanla makasā, thang khanida shimli han unglokhuilaga ungkhami, phāuikhami, chikathā avāla kachungkha leidalei. Athumli ithum kathāda aja Father's Day li kathāda khayāshiusi, saklāka. Avāna sheba masākhami naoshinaobingli khararchan sāyangakha, ai, awo, ali i herkahaina maphaningluimana. Maphaningluimana ali i. Iwui ninglila wuklunglila marāluimana kaji mi kachungkha leiya. Iwui eina katatkahaina, a ringsālapai, kha iwui eina katatkahaina kaji hi kachungkha leipapamlei. Khi bichar sāusi ne, nawui mirin chili ina khi bichar sāusi. Nawui experience ngateihai, nawui thāda i maphaningthuki da ina bichar masāngaimana. Kha ina chikathā mi zangsākha pokhangai pava, avā, chikathā avā chili na relationship maleisai chilala, sāpaikha pheokhami hi aja eina haophokki leisila kajila thāda pongaiya. Kajiya pheokhami hi iwui vangla phā jina wo, ina pheomida leikha iwui vangla raikasang, ngavengkasang chi leida khaleina. Thāda chipa chiya nathumna bichar sāulu, ina bichar masālu kajipa chi, nathumna decision khuihaolu, i pava nawui experience thāda mazathuki da ina chieina saklāk eina i mahāngmara. Kha na chikathā nao sāda leikha, avāli aja zimiksho hili Varivarāwui ming singlaga pheomeikhavai sāsa. Kaja avā hi kayākha vāsālapai, ngazan sālapai. Avā chilila Varivarāna awui sakrin khuilaga semkhami ngasāhaokida mashoila alila Varivarāwui tekhamatei chi kateokha zangda khaleina. Avā kachungchang hi naoli herhailaga ngasokngaila kachungkha lei jina. Kha mai mashāthukida, khayakna haokida, chammalāna haokida, mungkhararla ngavā jina. Nawui mirinli kathāda chithākhala i matheimana. Kha nawui mirinli avā hi eina na hi nganuilakha eina pākthuihaisākha, nawui wuklungli maringkaphā leisākha, sāpaikha aja Father's Day thang hi iwui pokhangai pava Khristawui mingli pheokhami hi sāngasakngai. Pheokhami hi nawui vangla, nashāvāwui vangla kankhana chi leisāra. David, ajawui khararchan, Samuelwui lairik khani akhum shiniwui khararchan hili haokaphokli, Davidna ngasāmkakhui da haophokda leida. Davidna ngasāmkhuihailaga Varivarāwui shim semmikhavai sāya. Varivarāna nana masālu, nana shim semkhui chi mutpali ina nawui shim semmika, katang makhavai da hāngda lei. Ithum saikorawui ngasāmkakhui hi Varivarāli khaleina. Ngasāmkhui jiakha ithumna Monday eina Saturday hi ot sālaga phasāla ningla wuklungla chotlaga ngasāmkakhui hi kali leikhala jiakha Davidli leikashi eina ngasāmkhui khangasaka Varivarā awui tungli lei. Morei sālaga khanangda khalei, chotda khalei, ithumwui manglā sifuda khalei, ithumwui vang ngasāmkakhui hi kali leikhala jiakha Jishu Khristali leida khaleina. Davidli ngashitmikahai, nawui shimkhur mashimānlākmara ko kajiwui mahor chi khipāda jiakha Jishu Khristala. Jishu Khristawui mahor chi Davidwui shimkhurli nammihaokida mashimānlākla leida khalei shimkhurna chi. Ithum ngasāmkhui kaji haiakha, avāvabingla, naobingla, ngasāmkhui kaji haiakha, Davidwui shimkhurli mahor nammikahai Jishu Khrista chili leida khaleina. Aja Father's Day hili Jishu Khristawui leikashi, lukhamashan hili yanglaga, chili ngasāmkhui khavai ithum sāsa. Avāvabingla, naongarābingla, avabingla. Amen.